Шупашкарта саккуна пӑсса тупӑш тунӑ 32 ҫулти арҫын тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Вӑл интернет урлӑ патшалӑх регистрацине тухман тата реестра кӗртмен эмел сутнӑ. Следстви шучӗпе 2016 ҫулхи юпа уйӑхӗнче ҫамрӑк социаллӑ сетьре икӗ страница уҫнӑ. Вӗсенче вӑл арҫынсем валли виҫӗ тӗрлӗ им-ҫам сутнине пӗлтернӗ. Патшалӑх реестрне кӗртменскерсем сывлӑха сиен кӳме пултараҫҫӗ. Айӑпланакан кӑҫалхи пуш уйӑхӗччен Шупашкар хулинче тата Чӑваш Ен территорийӗнче сутса 150 пин тенкӗ тупӑш тунӑ. Айӑпланаканӑн ҫак эмелсене сутма ирӗкӗ пулман, вӑл урӑх сферӑра ӗҫленӗ. Хальхи вӑхӑтра айӑпланакан хӑйӗн айӑпӗсене пӗтӗмпех йышӑннӑ, уголовлӑ ӗҫе малалла тӗпчеҫҫӗ. Ку преступление Следстви комитечӗпе Шалти ӗҫсен министерствинче ӗҫлекенсем пӗрле уҫса панӑ. Айӑпланакан хваттерне ухтарнӑ хыҫҫӑн унта 850 ытла таблетка тупнӑ. Пӗри вӑтамран ҫӗр тенкӗ тӑрать. Арҫынна пилӗк ҫул таран ирӗкрен хӑтарма пултараҫҫӗ.